Emdom bolu dém prize dé sagla dungai. Okolopé ji pédom mane lébí pédasulum tani dé katoma. Hello, Mising régam, appíng kumpasudung, silokké ako anu video sopé. Mising régama, silokké sé video sé hyper important video ongko, Mising régama video sé majjoko nolu last topé kapak líkpotoka. Mising régama sé silokké video sok gotona sé okolon hémkolo gímílo. Jorhat Loliti dolu dokké sé gotonangé Mising régama. Mélok longé do sé gotona sé gotika. To actually important agom dokkon aru kapiné légapé sémpé video sém bonaipé nam pidun Mising régama nolu appíng bikoi dém kinnam légapé ajjoko video sém last topé kapak líkpotoka. Mising régama Loliti dolu dokké, Lolit Pegu bí, menjek ringela gídokudém, ollu talé dokké, asi ara abo kéyila supak tani idé sikang émna ngoluk bulukké dolungé, bulukké poriyalé, bulukké érang appíngé supak sikang émna gomém parung aru menjek ringjon tani sin, tani dara aropé asibo sikadung émna supak tani kindung. To sinam pasot, supak lopé Lolit Pegu ké dead body dém pangkumala, bíkké sima dém pangkumala, supak SDR sin édé siko area dém matíla dung. To supak sin SDR mal dudakkum sin bíkké dead body dém pangkumala, bíkké, Lolit Pegu ké érangé poriyalé bulukké dolu régamé aipé mane médír mésola dungabla dung. Bulukké poriyalé doma tímapé médír mésola dung. Sigela gídaggom sin sima démé dead body démé payakugom asin gírísei mépoyapé huntiyapé émna sin buluk asiné méla dung. Supak lopé dead body ém pangkumada Mising régama. To sémpé video mogela nolum dekainam karon dokkon, sémpé video sém kapila mopénam pidun Mising régama. Actually, éré ngolukké Jorhat Loliti dolu dok bettépangné abu dé. Oko oko dolu lopé biddakji, oko oko dolu lopé tasdakji. Jate hok nolu okolai asi talé do pobomna gínamko, okolai asi do bitbomna gínamko nolu kabek mílo, si screenshot sok nolu binam number so nolu kobor dém bilangkuka, jate hok bíkké sima dém palangkula dolungé appíngé, sigel gídakkom dead body démé patakkum na asin kírídé mésudopé sémpé video sém bonaigela nolum dekaipénam pidung Mising régama. To sé bulukké Loliti gaon dok, Loliti dolu dokké bettépangné abu sé oko okolopé tasdan nolu émpé kindupé, appíng régamé kindupé bulukké dolung kérang kétak kírído. To okolai nolu kabek mílo sé binam number so nolu information ko bibilangkuka. Odokké supak sin tu baru SDR matílai dung, SDR matakkugom supak pangkuma pidung, tu mélokokké sulé bolopé matíla dung SDR Mising régama. Ngolu longko gotona ko tatto Sibsagar lo gotona dém tattoi pada, odok míjídé sin menjek ringila gídokudém, ollu dokké kéyila bísin asi do sikang. Rémai makolok 8 din 9 din ko lédupé pak bíkké sima dém patoku. To, édémípé, sé ngolukké supak Lolit Pegu ké sinam délam bínyikké dui porkor yete sinam dé ketangopé ikang. Asilo kéyila ollu dade dokké asilo kéyila sémpé sipénam pikang supak dead body dém pangkumala aipé médír mésola dung, odok karone sé video sém mogela appíngém léngkanpénampé poridung, appíngém dekaipénampé poridung. Jate hok sé Jorhat Loliti dolung kérang kétak édé appíng dolung kírínga nolu sé bíkké sima dém kabek mílo information ko bilangkuka. Oke, silokké sé video sé sébo abai nolu video sém kapé katon, aipé aipé kato mílo appíng ajon arom lagote share díktoka jate hok Jorhat mutpé, homosti bém nolu mutpé share díktoka video sém jate hok lomdanna. Lolit Pegu ké dead body dém palangkula bíkké poriyalé bíkké dolu régamé mépola dudokupé appíngé video sém share díktoka. Thank you, bye. Gotona mane rodo rokompé bí olokké gídai ku yamdak, an olokké. An olokké mane kiba, mo bandi asile. Ai, kongkol gídai ku yamdak olo dung olokké tani akon na katom da olo, madodo olo. Okkala dagla dungai yamdak mane, daglai dung bí mane okkai gela sagla, sagdunampé. Acha. Sagla, sagla dunampé talla dung émdak na bole mane buari anni katom. Oh, kana kura. Kana kura. Odok kadung kadung okolo dedo mane tani lentok mang. Olu na puwom na gídung na. Acha. Nichoi tani katomang émna ngolu. Mane ondhobiswas manung, manung, manung supa si pangkuma. Pangkuma na. Simatu mane এতিয়ালৈকে আমি দেখি পোৱা নাই। আচ্ছা। বা পানীৰ ভিতৰত ক'তবা কিবা মূৰত হ'ব পাৰে, ক'তবা মেৰিয়াই আছে, তাত থাকিব পাৰে। সেইটো কাৰণে আমি বিচাৰিছো, নাই। আজি প্ৰশাসনৰ পৰা আহিও মানে বিচাৰিছে, তথাপিতো পোৱা নাই। আচ্ছা। বা সেইমতে কৈছে যে কালি পাব পৰা অৱস্থা হ'ব নেকি বুলি। Acha, bíkké bemar ajar dunga neki? Na bík atar gíkota? Mane bemar ajar dém silolo supak mane tatpímadak na. Dungai sonai ngosin bí ukumara tani mang. Right. Acha. Jadi sagda sagla dung. Sagda sagla buari anni tatpadak. কেনেকে জানো? মানে আমি তাৰ ঘৈণীয়েকে গা বেয়া বুলি চাবলৈ আহিছিলোঁ। আচ্ছা। তাৰ পাছত কি হ'ল ঘটনাটো, ৰাতি সিহঁতে গাহৰি মাংস কিনিছিলে, খাইছিলে ভাতৰ লগত। তাৰপিছত অলপ আছিলে ৰাতিপুৱা খাই বৈ এই কুটিলৈ গ'ল গাখীৰ খীৰাবলৈ। গাখীৰ খীৰাই তাৰ পৰা আহি ঘূৰি আহোঁতে মানে কি হ'ল ঘটনাটো, এই মানে পটককে প্ৰেছাৰ ধৰিলে, নাওখন ধৰিছিলে, নাৱৰ পৰা পানীত পৰি গ'ল। Pori gol. Mane bí mokailo oring asilo jigbut kabo nai? মানে একদম নদীটো দ আছে। আচ্ছা। তাৰমানে নদী দ কাৰণে পৰি গ'ল, পৰি যোৱাৰ পাছত মানুহটো বিচাৰি বিচাৰি এতিয়ালৈকে বৰ্তমান পোৱা নাই। Kai pida. Édé motor nolu ukum dok? Ngo ukum dok, boloko bisa ngo ide Loliti mane Tiniali rui sana. Oh, bíkké Tiniali rui to. Acha. Oka édém pido émpé olo gakirém gela. Ide amda lena society émna. Boila gakirém mane dubom bidung akuna. Dubom bilang kula mane majot. Oloko duko émna kula. Olo ngopna kuna. Bí kara gam mane kongkol gila olo mane gantane émba hokai kane émna. Roilo bo soying gela. Saurém sakang. Saula doro maro. Odung ladi dorok, bulupak kabi tokmang tani dém. Acha. Olo kobom na gida amda. Oro mun bí pona apni gela. Ida bulum jonai dungku bona. Acha. Mane olok buari ani kana jonai dungku bona. Je tani dé. Acha. লগতে আছে, আছে। এটা কথা কৈছোঁ। অলপ কৈ দিয়া। Émdo akabadi susém ase tasadung. Aru aji utor kotba bí mokolpa nupi bom leson. Édém ngok baboi pidak, bí gamin Lolit Pegu. Lolit Pegu. Bole Saporial menjege dung. So kodai bí yumarém gíyé gísale eneke ambun donam ration pati nam bomi bomsalangkul gídakkung. Suro bolokké gakir yumge pagela ukum sopomna prai 8টা বজাতো হ'ব লাগে। Émdak pasot bí sakrokoin sakdak émdak. Jitu bekeli tani buari né ngak katomdak. Émdom bol dudem pirasge sakla dungai. Bo kolopodi pordom mane leri perasulung tani dé katoma. Olu régam appíngé Bapola Kolbari gutei Neul Borsapori appíng ukum sugel madungkung. Sulopé tani dém pangkumang. Émdak ngomsin ngolu régamém kumpalík dung jebal kipík side bopé. Asile jetia bolop biddak. Bole Lore Sapori hok, Kolia Sapori, gutei bole Ubida Sapori kuribopé régamém ngolu kumpal dung tani dok jodi ladém pamílo.